Tym razem z takiego zdjęcia przygotowałem taki projekt, a brelok, który przygotowałem dla Przemka, wygląda w ten sposób. Autobusik razem z całą grafiką, która jest na autobusie odwzorowana dokładnie, przygotowany w jednej sztuce. Tak, można już w jednej sztuce zamawiać. Na tylnej części mamy logotypik, ale tutaj palcami zasłaniam imię i nazwisko, bo nie chcę, żeby było widać, bo był to prezent w jednej sztuce z imieniem i nazwiskiem oraz logotypem. Brelok gumowy, super wytrzymały, forma też odważna przez to lusterko, ale wiem, że to będzie latami się trzymało, nic się z tym nie stanie, dlatego takie odważne formy dla Was realizuję. Brelok zrobiony od jednej sztuki, możecie zamawiać od jednej sztuki. Jeżeli jesteście zainteresowani, to wysyłacie do mnie zdjęcie swojego autka, zwierzaka, pieska, samochodu, tego, co chcielibyście, aby było na breloku i ja przygotowuję dla Was projekt. Następnie po akceptacji już od jednej sztuki możecie zamówić takie breloki. Często dla firm robię w dużej ilości, natomiast dla osób, które chciałyby mieć jedną sztukę, też jest taka możliwość. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam. Hello Brelo!